Your Highness, betul fantastis, Mister ini pada dalam tahun. Arbitral kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers willen jullie bedanken. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Oke, tahu. En de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren. Arbitraal en de spelers jullie bedankt. En de spelers jullie bedankt. Niemand alleen, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Jongens en meisjes, bedankt voor de vriend van het elftal. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitrage kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes. Ondersteuning van het elftal. Arbitrage kwartet en Graaf, ondersteuning.